My name na Sisi Nene. My name na AB. This na another edition of Amebo, word wey we dey get for street. And today, the one wey me I gather, any Nigerian wey no sabi do shaku shaku, that one no, e no be Nigerian, e no be Nigerian, seriously. Oh yeah, now. Now wetin happen? Now wetin happen? Now wetin Can you just imagine? Governor of Ekiti State, that man wey wear POP dey say, "If anything happens to me, if anything happens to me." Okuta. He go im daughter wedding, dey do shaku shaku. Oh yeah, now. You sabi do am? Say the truth. Ah, I sabi am. Why I no go sanction? I go do am for my wedding. Dey twist am. Dey twist am like this. No be no like this o. Stop am. But this matter, this Duncan Mighty, they say Duncan Mighty dey beat him wife. Ah, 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 ah. Me sef, I hear that one o. One woman dey my backyard, don dey talk am. Say no be even beating o, na battered. Say him batter. Even black for eye. You see her eye, eh? I swear, oh my Jesus. Na my sister, eh? I go keep person o. Understand. You no gree me understand. I go keep person. So na which, so as in, the thing dey vex me, dey vex me. As in, I come hear say the guy come say, na lie o, na lie o. Say he no even touch am. Say he well like, wey dey care for him family every day. Say he go dey around, dey like pam pam both of them. Ah, the thing, eh, it no be here o. Sister, no be here. If it just, as in, thing dey vex me. You fit beat your wife? Why I go beat am? Why I go beat am? Eh? My missing rib? But that kind thing Davido do. That kind thing Davido. Wetin you hear about Davido? Tell me wetin you hear. Ah, na the private jet issue. Wetin happen? Private jet, wey guy like me don dey hustle for street, don dey hustle since. Dey double hustle, try to see if I fit even buy small keke. Ah, na later I come hear say Davido come o, come say anything wey belong to him, say e belong to him daughter, say anything wey belong to him papa, say na him own o. Story. I come later come dey hear say the private jet na the papa na him get am o. I come vex. Davido get luck. Ah. Which kind nonsense be that now? No be true, if na me be Chioma, like say my boyfriend get private jet. Ah. No be small thing o. No be small thing. I go dey fly. Only for Davido to get luck. Make I even come give you another gist. Wetin happen? Ah. Say our own Duncan, Duncan, wey wele, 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 wey come wele. Ah, I hear say the guy go dobale now. Say he don go dobale to Davido. Dey tell am say, "Bros, thank you." Say after many years wey he don stay, no hit track. Say the guy leave all the way La, come PH, come meet am, come box am anytime. Okay, because say Davido, he maybe use him papa private jet come Port Harcourt. He go come bow down. Ah, say, bow down. He wan lick the shoe. I wan ask you question. He wan lick am o. I wan ask you question. Davido and Duncan Mighty, who senior pass? Make you ask me o. Who senior pass? Duncan fit even born Davido sef o. Wetin be this now? Na 25, 26 Davido dey o. Na so. Wetin? I no know. Why? Ah, e come get another one o. Wetin happen again? Ah, I wan, our celebrities. Asho. Our assurance car. Hey. Even my boyfriend even promise me. Wetin happen? You don buy another one? Oh, Chioma. Make I gist you now. Wetin happen? Assurance car now. Wetin happen now? Eh? I say Davido dey claim say him buy that car for 5M, that Porsche, Porsche for that girl. Na wetin we hear? Na wetin we hear? E dey everywhere. Make I clear you now. Eh? I sabi person wey get the car now. You lie. The guy no, na my neighbor. I know where the guy put for sef. No, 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 make I tell you something. The kind love Davido get for Chioma, e no fit do am. That one na deceit na, wetin? Make I come shock you another one. Wetin dey do that kind thing? Person no dey do am. After him finish now, na one guy for my backyard o. I say the guy go buy keke napep. As in what? For one assurance to him babe now. He come plaster am, cover it in tarpaulin. Na when the guy. But this thing you dey tell me so, I just imagine myself. Imagine if me be Chioma. Na wetin you wan do? Davido, you get luck. You wan kill person? You get, wetin I go do? How you go tell me say you get private jet? I believe say that night I no go sleep. If at all I wan sleep, na inside private jet I go sleep. You don do. Then you go come tell me say na papa get am. You don do. That one don pass. Another one don come again o. Another one. That one, this Davido side don vex me. E don vex me. Wetin? Another one don happen again. Tell me wetin, wetin happen again? You sabi our popular Nollywood actress now? Which one? Tonto. If you don come Tonto, you don suppose to come. Tonto wey dey act every, wetin you do, wetin you do again? Ah, I hear say our police, our olopa dem, say dem go coup, go plan, go coup o. Say dem wan go invade her house for Abuja o. Tonto no go gree. Ah, the thing no finish o. Wetin happen again? Ha, na she come dey threat, come dey threat, dey threat, say ah, say oga police, if anything happen to him son, say you comot any hair, one shikili hair like this. That's the heart of a mother. You gats to kill me, kill me and bury me. Na so. Our police. police people suppose know say you fit try that thing for any other person, but Tonto Dike, we know her story na, who no know, you no hear? You no hear? Na that kind thing no fit reason am. Wetin IGP talk? Ah, I wonder. I never even hear any comments, so I never hear comments. He go talk something. Say she put threat, so we never hear feedback. We never give feedback. We never give. This one na the amebo gist wey we get for una o. And to get more amebo gist on this platform, you got to follow me and Sisi Nene on Facebook, Twitter, and Instagram. And you got to also subscribe to our YouTube channel. How you sound? We try now.